tini fwngo takuk Dipraj Debbarmani mang kutui faisokfai bini nogo Tripura ni simi Assam hasteo Tripura cooperative fwngo job haikeba exam dinani thangmani lamao lahar patewoi langma arimani belai kha khamjangnai kotuma tama himale nukhungo chakiri tongkhe jotono kaham korong khai mai khopcha chai thangmanai hune Tripura hasteni simi Assam hasteo bank ni exam dinani thangmani thangma sulai phaima se dosio bini mang kutui sokpai mani takhe kaham korong thangmani nogo sokpai molai bini mang kutui si sokpai siu belai khano kha khamlaijak bini location haikeba bini nokni ama babu sungrok belai khano khakama kawo tiprasarok ba yang thanani bo sep sap mangkhebo lahar patebo accident ngo hai mangkhaise langma ari tongaisu chini tiprasar belai khano kapchak bini hit kaijangma 2 mas 2 month jobs Hingga tabo je kutui ni bangoire haste hapang tamuan sungno aboro kitsa sarai kya sai digar. Kutui ni bagi to tabsu dora haste hapang tamuan sungna abo borok no thaimanai. Pia sini torop theke engka habu bagra already saklai dekha social media ni bisingti bo. Tai sinobo o direction no dojakha je chubai mansak bubagra ni torop theke bo chubana ni bagai bo chaitok nai te buskang ni salo sung tamu khlaimano amo ADC hapang ni sini CM sarbo niya sini MDC ata direndro ni bisingti bo saka tai obono sung khasing hobo je kutui no tu ni a jaga ni silchor ni sini je oro rang puisarok je nangmani amo sung chubakha te buskang ni salo bongni nukhungo sung thaimono langma chojakno to tai tubui mania pia je borok ni kosto ni taimo borok ni asik hard time borok ni asik chugye jora asik chaye jora wo sung bongni ingi basa nai ni sung khawo khonei sung tini joto white yabrok sumai tangla khaise abo to Tripura State Cooperative Bank ni hoite boro exam rina thangmani o je exam omo to Tripura si ungna tongmani candidate matro 156 ta tini tam ne bal Guwahati thangla exam klai khamo omo tui ki ja sarai naidi abo to Tripura State Cooperative Bank borok ni Department of Finance sinai sungbo to question obo no khlai tong state ni se judi recruitment khlaina ni thang tongkhai tangi another state of honani nangkha they could have all jaga no state ni bisingo no borok khlaiman komu so maharaj ro komo sungka je blame sabno thangnai tabuk borok no saiman sinai tangi borok a jaga hoka buskang ni salo sung obono chethrui naitugui sabo ni chaya khabono sung kaham ka ma nainai ta haisi Tripura wa taw nahan nakhe jongnugo BJP Tripura motha IPFT triple engine je o interview bau exam Tripura ne bisingo na naoi manu abo Guwahati thangma sinangya abo no tui tam wansuk laina buskang ni salo na buskang ni salo je sini torop ni thaiman sak to sung wansuk nai no tai je sung chuktui abo no ang thasingo saka sung tamo khai borok no assist khaiman help khaiman abo sung naine haita tai tini amsuk simiya sung saimon tini YTF ni bo foundation de YTF ni foundation de sung blaike kha dunugo khayogo haise ne tobe sung obo no wansugo je taimo dofani chaya ngo dofani hamya jora ngo YTF ni foundation de hayo sung bongni bagi basai mangkha obono ti sung proud feel khayo te buskang ni salo ang obono koine ni musung sini YTF ni joto warriors rok no tabu je jagao bahai incidents ingni tongnai borok ni thani basawi norok nongni tha dumung norok ni chuba subo bahike chubai mano joto no sung basa thekalayo haise obono sini dormo haise endo se khorok busu injured to total 7 jona angmani list sokpai kya aboni bising sini takuk Dipraj ke to langma chokha
tai sung khanaka yango elusis molsong ambasani no bobo blaiki injured engjak bini mokol rok phatika gawa haikeno tongo sini bisingo Chandrasekhar Jamatia bo hangka Omorpurni bini bo blaiki injured engmani sung saimano tei khoroksa bukhukjak bo hangkai taphono unidentified sung romi simania ko bo jaga ni ingkha bo area ni ingkha miya je condition sung bono manikha sungui naimani pore kok pojonto so saimanliya ga haipono sung aboni bisingo no aro je doctor in charge songnai rok ni contact number no sung nakha sung tini ni bisingo taisa haino hai contact number rok ni bisingti sung kwrwngnai a bukhuk sabong tongkha tei borok ni condition bahai sung kwrwngui tongnai ta tai je a jaga tongnai injured engjak borok no tubunani borok no chubanani abo bo maigana bubagra tei habubagra already saklai kha isi borno chubana bagui